Nous sommes rien. La science-nsen, neɣ le savoir-nsen, neɣ la sagesse-nsen, neɣ ayen i ɣ-d-ǧǧan dagi, ur nessaweḍ ara même pas aclem, acu ad d-neǧǧ? Ad nebnu s ubiṭun. Abiṭun akked wuzzal sdaxel. 100 ans, 200 ans, kullec yeftutes. Ça dure pas. Mais lecɣal-agi, ça dure, ils ont défié le temps. Nous sommes dans l'âge de fer, akka tura. Donc nous avons construit kullec s lfer, ṭumubilat, lexyuḍ, téléphone et tout. Dans 100 ans, 200 ans, 1000 ans, ad ṣebben akk ur d-tettɣimi ara aucune trace. Donc lɛibad qui ont choisi de laisser, neɣ les civilisations i ɣ-izwaren qui ont choisi de laisser les messages sur pierre, la pierre, elle est éternelle. Acu, il faut pas la briser. Il faut pas la détériorer. Acuɣer, par exemple, tawerqet, tzemreḍ ad tketbeḍ fell-as, tzemreḍ ad tfasiḍ, d tawerqet. Atan ihi, azul fell-awen, axir fell-awen. Aql-i yeffeɣ-d deg Iɛekkuren. Ṭṭfeɣ abrid à la sortie deg Iɛekkuren. Ad ruḥeɣ, isawel-iyi-d yiwen isem-is Kamal. Yenna-yi-d belli yella dagi yiwen rocher. Yella wacu yellan deg-s. Bah, tout de suite, ruḥ-d i wakken ad nruḥ ad t-id-nexplorer. Ad wen-t-id-sekneɣ. Dima di l'exploration des sites archéologiques yellan dagi i tmurt n Leqbayel profonde. Ur ẓriɣ ara, aql-i weḥd-i. Netta daɣen yestufa ara. J'espère j'ai réussi à le convaincre, hein, à le convaincre à se déplacer, ad yeǧǧ yesɛa ccɣel, yesɛa di lexla. Ad d-yas pour mon plaisir et surtout, surtout votre plaisir aussi. Imeddukal, timeddukal i d-yeṭṭafaren tidwilin-agi xeddmeɣ dans l'exploration archéologique. Anida imezwura-nneɣ, nniɣ-d imezwura-nneɣ ǧǧan-aɣ-d lewmayer, ǧǧan-aɣ-d later, ǧǧan-aɣ-d des signes neɣ des messages. Ad nruḥ ad ten-id-nwali. Ad nwali acu bɣan ad d-inin, acu bɣan ad ɣ-d-ǧǧen, acu i ɣ-weṣṣan. Waqila d wagi abrid-nni, waqila. Wagi yezzenz les poulets, voilà, très bien. Ah, très bien, atan yettṛaǧu dagi. Qerreb argaz lɛali, wallah. Inu ur t-ssineɣ ara, ah. Ala ma d-iniɣ ur t-ssineɣ ara. C'est la première fois nemlil. Wa si Kamal, keččini? Azul, aslama-inek. Alidi. Ah, nas ṭumubil aussi baba. Ah, ruḥ ad k-itbeɛ. Lukan axir akken ad tedduḍ. Lukan axir ad teǧǧeḍ ṭumubil-ik dagi, ad nruḥ lwaḥid. Ah? Ah, teḥwaǧeḍ. D'accord, ruḥ eǧǧ-itt après nkemmel lwaḥid s ṭumubil. Voilà. Atan d argaz lɛali, wallah lɛaḍim, c'est incroyable parce que je vis en Kabylie, c'est incroyable. Le truc yeḍerrun yid-i akked lɣaci, ah, c'est... Bon, je vais pas montrer la plaque-agi, ça sert à rien. Mais voilà, nɛawed belli les moments, neɣ tout ce que je vis en Kabylie, neɣ avec les Kabyles, il est magique. Ur ara, ya ḥesb Rebbi tumneḍ. Wagi tura, iwala les vidéos-nni, yexdem-iyi-d un simple message, yenna-k dagi ɣur-neɣ nesɛa lḥaǧa. Après, nniɣ-as, voilà, nniɣ-as, j'aimerais bien l'explorer. Iḍelli, yeǧǧa-yi-d isem-is, akken numéro de téléphone-ines. Je l'ai contacté, ata ṣṣbeḥ-agi nemlal dagi, yeǧǧa ccɣel-is, iruḥ-d. Hata tettwalim kullec en direct, akken i qqaren, اللي ما عندوش شاهد كذاب. Ah. Aql-i dagi, tettwalim belli deg umadaɣ n Iɛekkuren. C'est un plaisir. C'est un plaisir. Il y a une alchimie qui se passe entre moi et la nature kabyle akked lɛibad-is. Même lḥiwan-is, tamcict-nni-inu. Alors, mebla daɣen ma ttuɣ ad wen-d-iniɣ belli aql-aɣ toujours la période du confinement, donc ass-agi vendredi 15 mai. Ma tfaqem ara belli semmeɣ fell-as. Fkiɣ-d ṣaḥit, fkiɣ ṣaḥit. On n'a même pas fait attention acu akk i iḍerrun akk dans le monde. Ya Ṛṛeḥma Ṛebbi amkan-agi. Donc, Ajit. Ajit, Ajit, bonjour. Ça va ? Ça va, لاباس. Ça va, لاباس. لاباس، لا، très bien. كوماسيغ reportage s tura. Si tura. Wallah, كوماسيغ reportage. Je connais, اسمح لي، كان أنا ودي ما بعدنا، لا، شو تفهم، je connais. معليش، معليش، قريب، معليش. Moi, je viens de quelque chose. معليش. أحق ربي يعطيك الصحة، merci, vraiment. بلا مزية. أسير هادي سيدي. لا، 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 حبس كان ذاكي، قاري ذاكي. ذاكي، قاري، يا. إيه. Ah oui. ذاكي، قاري، قرب ما ذا. Ah, d'accord. كانت la piste نتف، خاطر تطفى la piste. إيه. Donc, كم حكيت كان قصة كي ثرا؟ تقصة كي ثرا، إلا ذاكي وروشيا. طاين، توزي غير طاين زيك، زيك، قراص البني روميان. Après, llant leḥwayeǧ, c'est-à-dire, aruci-nni yeqqimen, mais llant leḥwayeǧ iruḥen. Llant tessiar zik dinna, tura ulac-itent. Tessiar-nni ḍeggren-tent, ssegren-tent igerdan, à savoir amek. Neɣ yella win t-yewwin s axxam-is, à savoir. Donc, aql-aɣ nekcem-d deg umadaɣ-agi. Tenniḍ-iyi-d belli amkan-agi yerɣa. Yerɣa, bien sûr. Yerɣa, après, atan yedunfi. Anda yella umkan-nni, ass-nni kan? Qqaren-as Lebni Ṛumi, amkan-agi. Lebni Ṛumi i s-qqaren. Lebni Ṛumi. Acu yellan akk dagi zik, acu yellan akk zik dagi? Dagi zik, tella, yella uruci-agi iṭayen, llant tessiar. Tessiar lsent akka dihin. Tessiar d iɣuraf. Ccɣel iɣuraf, voilà, d timɣurin akkagi. Donc, acu kan nwali zmeḥ tessiar. Dagi, elles ont disparu. Ruḥent. Acu kan nɛeddi. Ruḥent ur iban anda, c'est-à-dire igerdan. Oh là là. Aïe, aïe, aïe. Ah. Alors là, je découvre en même temps que vous, hein. Ah, tagi, c'est clair, d tessirt. D tessirt, hein. Est-ce qu'il y a uzemmur zik dagi? Ah, azemmur, zik yesɛa azemmur normal. Mais des quantités, ur ẓriɣ ara amek, izaden xaṭi, normal kan. Voilà, c'est taillé. C'est une ouverture, c'est bien. Hein? Là, c'est une ouverture. Anida, voilà, ouais. Ad tafeḍ dinna, c'est la presse. Après, tassirt-nni zik, kan di. Iɣuraf. Iɣuraf-nni, mais mačči meqqranen mliḥ. Iɣuraf, une dimension, yeɛni, ad sɛun waḥed 50 akkagi. Est-ce que d imedwaren, ccɣel n ṛṛuda? D imedwaren, ccɣel n ṛṛuda. Tella di tlemmast? Tlemmast, la, mačči fiha. Aṭas ayagi, ça fait waḥed 40 ans ayagi, la, mačči fiha. Ça 40 ans ayagi ur d-teddiḍ ara dagi? 40 ans, d-teddiḍ. Après, dagi nesɛa tala, qqaren-as tala n Yefzimen. Nɛedda ɣur-s. Ur ẓriɣ ara, ur tban ara tura, tettwaliḍ ara. Tura capter-tt, wwin-tt d aman. Mais qqaren-as tala n Yefzimen. Donc, est-ce que telqay? Ur lqay ara mliḥ winna, xaṭi. Ah, faut des trous, hein? Faut des trous daxel. Awa, ad ilin, ad ilin. Faut des trous, ah oui, ah oui. C'est-à-dire, dagi teṭṭleɛ, après, tlemmast-agi tella ccɣel taɛwint. Taɛwint-agi, ad acḥal tesɛa? Akka tt-id-xedmeɣ. Ah, telqay, azukan. Ah, telqay. Wellah, telqay, ana mliḥ, ḥaǧa. Aqazziɣ, cuf. Qqazeɣ. Qqazeɣ ur telḥiqeḍ ara. Oui, oui, mazal ur telḥiq ara. Rǧu kan tura, voilà, teṭṭef akka. Donc, tesɛa à peu près azal imibucen. Imimuc. Donc, ah oui, rǧu kan. Donc, rǧu kan ar dagi. Ar dagi. Oh, tewweḍ-d ar da. Ah non, il y a trop. Awa, yella, yella, yella wacu, awa, yella lexṣaḍ dinna, ilaq ad d-yekkes. Ilaq ad yebrez. Ilaq ad yebrez, aṭas n yesɣaren i yeɣlin ar daxel, aṭas. Voilà, voilà. D tamedwart, ah oui, ah non, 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 d tamedwart direct. Ah ouais. Circulaire. Voilà, circulaire. Ḥaker circulaire, cuf, dagi ata. Amkan-agi, circulaire-agi yeɣza. Yeɣza. Ah oui, ttuɣ déjà, ilaq ad yekkes, ilaq ad yekkes akk ibawen-agi. Ilaq ad yebrez. Donc, non, même le lieu-agi, c'est-à-dire pour le voir comme il faut. Acu kter, ilaq ad yebrez. Ilaq ad yebrez mliḥ. Donc, dagi, j'imagine belli dinna, c'est une presse. Après, ar dinna, d alqim. Umbeɛd, après, tessdent. Umbeɛd, tettruḥu-d ar dagi zzit. Balak, oui. Voilà. Et puis, deg ulqim-nni mi tessden dinna, ma yella des chutes, ttruḥunt dagi. Ttruḥun-d akka, ma d le trou-agi, ma d le trou-agi, lukan nruḥ ar din, xaṭi. Non. Awa, iruḥ ara, xaṭi, dinna kan i. Non, ma iruḥ ara. Yesɛa dinna le fond-ines. Ah, le trou-agi, la façon s-yexdem. La façon s-yexdem. Kut l'éponge ṭumubil, ad kkseɣ akk aman-agi. Ur d-newwi ara taqbuct. Ur d-newwi ara walu, il est un peu comme ça, il est penché vers dihin. Il doit servir. Wagi, il doit servir d ayennat. Ccɣel lsas i lḥaǧa yeṭṭfen deg-s. Yeṭṭfen deg-s. Balak c'est la presse-nni i yeṭṭfen. Mais wagi ata. Balak c'est la presse-nni. Wagi ata. Donc wagi, la presse-nni. Umbeɛd les chutes-nni ukelli, mi tetteẓẓem akkenni. Mi tetteẓẓem. Après, alqim-nni, il est destiné. Alqim-nni, il est destiné ad yas ar dinna. Ad yas ar dinna, c'est-à-dire, ad yesruḥ zzit s ttawil, s ttawil. Et puis daɣen, mi ttpressin dagi, les chutes-nni ttruḥunt-d ar din. C'est-à-dire, il y a pas de perte. Ulac les pertes. Il y a pas de perte. Donc, ur tecfam ara belli yella uzemmur dagi zik? La, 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 jamais. La, la, azemmur, nesɛa azemmur. Azemmur nesɛa, nekkni. Donc, mi t-nxeddem ara dagi-ni. Ttawin-t-id ar dagi. La, la, xaṭer dagi, jamais cfiɣ-d wwin ar dagi. Non, mais nesɛa lemɛaṣrat nniḍen nekkni. Mais uqbel, wagi, c'est l'âge de la pierre, balak. Uqbel ma, bien. Wagi, qqareɣ lebni ṛumi i s-neqqar. Donc, c'est l'époque romaine. Non, bien avant les Romains. Non, bien avant les Romains, voilà. Les Romains, déjà, ils ont développé, sɛan tisyar, sɛan ccɣel nniḍen. Balak, ouais. Acu kan tdewreḍ urusi? D'accord. Wa ad ilin irucen nniḍen dagi, kan, ad nekkni imir-nni bac ad neɛqel ma lɛali-ten neɣ ttwaxedmen neɣ ur nerra ad d-nerr. Rma ad d-rnun. Voilà. Oui, on était enfant, donc nerra ad d-nerr amek. 95, ya, 95. Tablet-agi normal. Dagi yella yiwen uẓru daɣen yeqqar cwiya. Yak tibiṭ-ihin, leɛqel ruḥ twali, ad tenǧer neɣ xaṭi. Wali. Yewɛer yinijel-agi, ixeddec yakk. Awa, inijel yewɛer, inijel azul. Ilaq ad awiɣ, ilaq ad nawi ǧǧara-nni s rruci meqqer. Awa, xaṭi. Wagi turnin-d lfilm deg-s, bɣiɣ ad k-id-iniɣ, mi ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ lfilm-nni neɣ xaṭi. Ya, turnin-d lfilm dagi-ni. Acu n lfilm? Lfilm n teqbaylit. Acu isem-is lfilm-agi? Wallah, ma cfiɣ amek i s-qqaren. I melmi? Waḥed une dizaine d'années-agi. Turnin-d lfilm dagi. Dɣa wwin-d azemmur i d-wwin ar dagi xedmen-t. Wwin-d amurǧ-nni akk. Xedmen la reconstitution. Jbir Rebbi d la reconstitution i xedmen. Wallah, lukan i d-iruḥ lfilm-agi, nruḥ ad nawi les images-nni. Ah, justement, à propos lfilm-agi turnin dagi, ad ɣ-d-inin les commentaires acu awal film, ad nruḥ ad nawi les images-nni, ad s-nexdem amontage, ad d-nesken, ad d-. Non, il y a pas de pierre taillée. Awa, les pierres taillées, akken d-nnan, mais llan iẓra akk i tama-agi. Iẓra akkagi imeqqranen llan. Anida? Akkagi, lkuṭi-agi akk. Mi ur zmireɣ ad tkecmeḍ tura. Akkagi ur zmireɣ ad tkecmeḍ. Donc, wagi telha, acu nettwali. C'est bien, vraiment bien conçu. Wagi, melmi, ouais, melmi, il est vraiment ancien. C'est ancien. Mais la technologie-ines, elle est simple. Il y a la presse dinna, donc ils essayent de presser. Ttalin akka. Umbeɛd après, lqim-nni, soit tteddzen-t, neɣ ttpressin-t, ttalin-t ar dinna. De toute façon, c'est complémentaire. Mais zzit i d-yugaren, d zzit i d-ineɣlen dinna. I d-iqeṭren dagi. I d-ineɣlen dinna, mačči s waṭas. Zeɛma c'est des chutes. Donc, xedmen-asen un truc bac ad ruḥen direct deg uḥḍun-agi. Et win dinna, xedmen-t-id daɣen, ad ten-ikeččmen daɣen si le trou-agi. Il est penché, donc voilà. Il s'agit de C'est une ouverture. Bien sûr, on peut pas trouver des traces de l'huile. Laxaṭer la roche l'absorbe. Tabsorbi, après lḥamu. Teskaway. Teskawit, donc on peut pas trouver de traces. Dagi, on voit belli yella wacu s-ttarran dagi pour bac ad yefrini. C'est une cale. Des fois, bac ad tennejmaɛ. Et c'est bien taillé, un burin, avec un burin. Tmeɛqul belli c'est un burin. Tmeɛqul, c'est un burin. Voilà, c'est... Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, aytmaten, aql-iyi dagi, donc voilà, dagi, deg umadaɣ-agi, daxel deg umadaɣ-agi n Iɛekkuren, nufa-d wagi. C'est une vestige du passé. Lukan akka tura, aṭas i yettabaɛen tadwilt-agi. Mačči tadwilt, ufḥas les petits reportages-agi. Lemmer d lebɣi ad tpartajim, de toute façon, tella yiwet lḥaǧa, xilla, xilla i yewwin les vidéos-inu. Safhen anda nniḍen, kini peut-être la chaîne-iw sɛant 1000 vues, neɣ acu, neɣ wiyaḍ ttéléchargent-tent, ttawḍent jusqu'à 500 000, 600 000 vues. Maɛlic, nekkni, l'essentiel, deg umezwaru niqal yettaǧǧa ara lḥal, nḥuya cwiya, qqareɣ-as amek la chaîne-agi-inu, la source. ulac les vues, anda nniḍen, llant les vues. Llant les vues, donc yettɣaḍ icṭuḥ lḥal, mais finalement après asmi nhiɣ iman-iw, nniɣ-as tiens, nniɣ-as le plus important c'est le message. A xuya, le message-agi maɛlic, ferqet anda nniḍen, anda ken-yeɛǧeb, rremt, pourvu que le message ad yaweḍ. Tamezwarut, mi ara afen les vestiges am tigi historiques, ils vont les préserver, ur tent-ttucin ara, am akken t-iḥuder zzman acḥal n leqrun-agi, ula d kunwi ǧǧemt-tent akken tranquille, am akken i kent-id-ǧǧan imezwura. Ǧǧemt-tent akk i ineggura, surtout, surtout, par exemple, ad neṭṭef, qqaren tamurt, ttruḥun ar ɣur-s les touristes, neɣ ttruḥun ar ɣur-s iḥewwasen, ttruḥun ar lecɣal-agi iqdimen. Ad tafeḍ, par exemple, Stonehenge, ttruḥun, ya iblaḍen sbedden-ten dinna. Lukan teẓrem acḥal n lɛibad yettruḥun ar din, ttviziten-ten, c'est incroyable, c'est une mine d'or. Di l'Égypte, les pyramides, lukan mačči d les pyramides, ur sɛin lpitrul, ur sɛin rien du tout, ur sɛin tafliḥt, ur sɛin même pas un climat, rien du tout, mais rien. Les trois pyramides-nni xedmen akka, d tidak i d le puits de pétrole, d tidak i d devise-nsen, d tidak ɣef i sen-ttqezzimen lɛibad, d tidak ɣef i ttaddren l'Égypte, d tidak akk i d la fierté akk de l'humanité kima tella. Même nekkni dagi, donc, nesɛa des vestiges, nesɛa des sites historiques, sɛan lqima, parce qu'il faut pas dire, par exemple, ah, win yeswa ara, xaṭi, on n'est rien du tout pour dire belli amkan am wagi yeswa ara, neɣ yesɛa lqima, nous sommes rien. D la science-nsen, neɣ le savoir-nsen, neɣ la sagesse-nsen, neɣ ayen i ɣ-d-ǧǧan dagi, ur nessaweḍ ara même pas aclem, acu ad nǧa, ad nebnu s ubiṭun. Abiṭun akked wuzal sdaxel. 100 ans, 200 ans, kullec yeftutes. Ça dure pas. Mais lecɣal-agi, ça dure, ils ont défié le temps. Nous sommes dans l'âge de fer, akka tura. Donc nous avons construit kullec s lfer, ṭumubilat, lexyuḍ, téléphone et tout. Dans 100 ans, 200 ans, 1000 ans, ur ad ṣebben akk, ur d-teɣmi ara aucune trace. Donc lɛibad qui ont choisi de laisser, neɣ les civilisations i ɣ-izwaren qui ont choisi de laisser les messages sur pierre, la pierre, elle est éternelle. Acu, il faut pas la briser. Il faut pas la détériorer. Acu, par exemple, tawerqet, tzemreḍ ad tketbeḍ fell-as, tzemreḍ ad tfasiḍ, d tawerqet. Tagi daɣen kif kif dans la nature. Lukan, par exemple, ur tezmireḍ ara ad tt-tneqreḍ, neɣ ur tezmireḍ ara ad tt-tenǧreḍ, bien sûr, ur tezmireḍ ad teǧǧeḍ message deg-s. Am akken tzemreḍ ad tt-tneqreḍ, tzemreḍ ad teǧǧeḍ message deg-s s tmenqert, i tzemreḍ ad tt-détruireḍ. Donc voilà. Ah, il y a un choix à faire. Tura, ma yella lɛibad ketben, wiyaḍ ttfaṣin, c'est simple. Akka am dagi tura, par exemple, ayen qqimen dagi i wakken ad ɣzen amkan-agi. Imaginez combien de temps et combien de matériel i sen-ilaqen. Et la réflexion, parce qu'ils ont imaginé, ils ont fait la géométrie dans l'espace, ils ont étudié la roche-agi, amek ara teṣbeḥ, amek déjà, lmux-nsen déjà tella uqbel ad kmasin ad tt-tayin, parce que tailler une roche, il faut d'abord ilaq ad tesɛuḍ lmux-ik déjà. Nniɣ-as i Michel-Ange, amek armi i d-tessufɣeḍ la statue-agi? Ini-as daxel i tella, ini-as nekkini j'ai dégagé juste ayen akken n zzyada. Donc nutni même tasirt-agi walan-tt ar daxel, donc dégagen kan ayen yellan akken d zzyada. Nekkni la technologie-agi ur s-nessaweḍ ara. C'est pas la peine, acḥal nniɣ-awen belli xilla lweqt iqqimen i wakken ad tt-xedmen, nekk akka tura, bɛid ccer, kul ḥaǧa di lfer. Ad awiɣ ɣer dagi tafḍist, rapidement, taf, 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 akked ufḍis, bof, kullec ad iruḥ, même pas 15 minutes, kullec iɛedda. Voilà, meqqar un jour, inchallah, dderya-nneɣ, neɣ dderya n dderya-nneɣ, ad sen-d-neǧǧ akk lecɣal-agi. Les messages-agi, ils sont très, très importants. Peut-être ils vont faire encore mieux. D wagi, c'est un héritage. D wagi meqqaren l'héritage, c'est-à-dire newwret-it-id. Lḥaǧa, lewrata, c'est un bien commun à tout le monde. C'est exactement am akken jeddi-k, mi ara wen-d-yeǧǧ taferka, taferka-nni, elle appartient à akk warraw n jeddi-k, mačči win i d-iwwḍen ad isserwat. Ma tebɣam ad tḥadrem ayla n jeddi-nwen akken ma tella, ça vous appartient à tous. Ma yella tebɣam ad tebḍum di tenṭiṭen, mkul yiwen ad iḥader taferka-s, Laxaṭer même lbiɛ uberrani ur tesɛiḍ ara le droit ad tzenzeḍ, siwa ma tcawreḍ leɛmum-ik neɣ ayetma-k i wakken ad tcafɛen. Donc, ma yella keččini ur tezmireḍ ara ad tselkeḍ, ilaq ad tzenzeḍ taferka-k, izwar-ik gma-k. L'héritage-agi i ɣ-d-ǧǧan imezwura, ma ur tezmireḍ ara ad tḥadreḍ, err-it rrif. Llan kra ttruẓen ablaḍ. Pendant acḥal n ssnin-agi, xedmen des massacres, des massacres énormes. Ils ont vraiment, yewweḍ-iyi-d lexbar, zemreɣ ad wen-d-ḥkuɣ tiqsiḍin. Ils ont fait des choses incroyables. Pourvu qu'ad yaf tablaḍt, surtout ma yella telha deg yiwen lǧar, ad iruḥ ad tt-izzenz. Kkreɣ-ak Sidi Ṛebbi, ad terreẓeḍ yiwet teblaḍt am tagi, ad tessufɣeḍ deg-s acḥal ay d-tawi. Amelyun, sin. Ad teččeḍ, neɣ izmer ad d-taɣeḍ, neɣ izmer ad truḥeḍ ad tsekreḍ, neɣ izmer ad tṣerfeḍ dans un truc qui vaut rien. Aql-ik tenɣiḍ l'histoire, tu as caché un message. C'est comme si abɛaḍ mi ara d-iceggeɛ tabrat portion allemande, truḥeḍ tḍeggreḍ-as tabrat-nni, mbeɛd win ad d-yemmut, ad yuɣal portion-nni umkan-is, ad tcen d aɛṣur. C'est pas normal. Qu'est-ce que nous avons vécu ? Nous avons vécu une ignorance totale. Nniɣ-awen-d belli 300 ans d'ignorance i ɣ-texdem, i ɣ-ixdem les Turcs. Ensuite, Fransa daɣen, elle a fait une ségrégation terrible pendant 132 ans. Et puis, daɣen, depuis l'indépendance, daɣen, leḥkem i yeṭṭfen, ils s'en foutent de tout ça, du tourisme, de mettre en valeur. Ttḥewwisen une nouvelle histoire importée, or que ǧǧan ayen yellan dagi. Pour nous, c'est d tamuḥeqranit. Donc, SMS-a, nekkini, je considère belli le passé-agi, il est fini, il est passé. Donc, ayen i d-iqqimen, ad t-neḥrez, non seulement ad t-neḥrez, mais ad t-nẓerreb. Hata yeɛni le message-iw ass-agi mi d-leḥqeɣ ɣer dagi Yakuren. Bien sûr, acu i d-ittawin nekk lecɣal-agi? D yiwen am kunwi. Ẓriɣ belli xilla i iḥemmlen lecɣal-agi. Mais nekkini ma yella yefka-yi-d Rebbi peut-être yebɣa ad yi-yessexdem i wakken ad d-sekneɣ lecɣal-agi, llan aṭas. Lḥemdullah ya Sidi Rebbi, akka am urgaz-agi lɛali tura, Kamal. Acu n tmara i t-yerran i wakken i d-ixdem un message, neɣ ad yeǧǧ ccɣel-is ṣṣbeḥ-agi i wakken ad d-yas ar dagi pour m'accompagner. Voilà, c'est tout ça. Akkagi akk ara nxeddem. Donc, wa yiwen yesɛan lḥaǧa, yessen lḥaǧa, yeẓra lḥaǧa tesɛa lqima, ad tt-yessken daɣen i win daɣen ad tt-iḥerzen. Nekkni mi d-neskan lecɣal-agi, yeɛni, la vérité, ya, moi je le dis toujours, xilla i d-iqqaren, il faut pas montrer, akkagi, sinon ad t-rẓen. Non! Non, non, non. Lukan, par exemple, wi tiblaḍin akken rẓan, neɣ lecɣal akken rẓan, fuṭan-ten ṣṣḥab zik, akka tura on va profiter. Akka tura, mi tt-nfuṭa, mi d-nehder fell-as, pour moi, c'est une sécurité. Premièrement, déjà, lɛibad, comme faqen tura, ad ẓren belli lqima, u ma yella xas yella win i s-ixedmen beɛid ccer lḥaǧa, qqimen-d les photos. Oh, j'espère que ce sera pas le cas et que tout ça, ad d-uɣaleɣ toujours ar lhedra-agi, on doit faire l'inventaire de tout le matériel, de tout le patrimoine matériel et immatériel de notre région, de notre belle Kabylie, de notre Algérie. Et c'est comme ça ara nili s yis-sen, xaṭer les messages-agi, ils sont très, très forts. Wallahi lɛaḍim, plusieurs fois ara leḥqeɣ dans un endroit comme ça, ar zemreɣ ad d-hedreɣ, ar zemreɣ ad ketbeɣ, ar zemreɣ ad ṭṭfeɣ taktabt, ad s-iniɣ yiwen yekteb, ar dima ara yebdu, arma kfiɣ, ar les images ar ttɛeddint, ar zemreɣ ad wen-d-iniɣ akka tura akk amek llan lɣaci n dagi, amek yella l'endroit-agi, acu xeddmen, acu ttḥussun, amek ferḥen, mi ara awin zzit-nsen, amek ẓẓaden s nnuba, amek, comment ils organisent cette petite place pour toute une région. Mi d-ttawin akk azemmur-nsen ar dagi, amek xeddmen, amek i ttbeṭṭun, amek ttaken leɛwacer, amek i ttruḥun akk ad ttseddiqen, ttruḥun ar ssadat, amek xeddmen, comment ils s'organisent, wallahi lɛaḍim ar zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Akka tura, c'est comme si ils sont tous là pour me parler, pour me transmettre ce message-là. Mais tout ça, ula nekkini ken-ǧǧeɣ ad timajini. Tanemmirt-ik mliḥ, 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 mliḥ i Kamal Boudja, Yakuren, i yi-d-ixedmen message, i yi-d-yeǧǧan tilifun-is. Ɣur-i d-usiɣ, yeǧǧa ccɣel-is, yeǧǧa tizizwa-nnes, bac ad d-yas ar dagi ɣur-i. Et puis voilà, nessken-d amkan-agi, même portable-agi, netta yeṭṭfen, yettfilmi. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ar tikkelt dans un autre endroit, ma yebɣa Rebbi, siwlet-iyi-d kan, nekkini aql-i wejdeɣ. Merci. Voilà, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Kamal Boudja. Yenna-yi-d belli llant des figures rupestres dihin, lǧiha-yin, mi s-qqaren, je crois markiɣ-t-id dagi. Lɛebad, Guit Bouhini. Donc, je vais essayer d'être, ad awḍeɣ arma dinna. Ad waliɣ est-ce que je peux, yeɛni, ad t-ṭṭfeɣ. Aql-i, voilà, i tlemmast n Iɛekkuren. Uliɣ-d, et puis llan dagi leḥbab. Llan dagi leḥbab-nneɣ. Yella Ɛisa, sawleɣ-as. Ma yella dɣa yezmer ad yi-iɛawen, c'est formidable. Dagi tura, twalam, nɛedda-d akk ɣef, twalaḍ ixxamen-agi tura? Yella xilla lqerḍ rrif-nsen. D wagi d l'appel-nni que j'avais lancé. Wayen iɛeddan, belli ilaq ad fersen akk lecɣal-agi. Neqqar, bɛid ccer ma yella tendeh tmes deg unebdu-agi neɣ acu. Ur txeddem ara ṭrura, ur tettmeɣ ara. Voilà. Voilà, tura, Jésus, lmalin, nɛawed dagi tura ameksa, à peu près ad d-isken amkan-nni, les figures rupestres, mais finalement, ziɣ tistanin, awant-d inehṛen d aqjun-in. D iqjan, d iqjan, d iqjan inehṛen. Voilà, yiwen, sin, tlata, rebɛa iqjan i t-id-inehṛen. Voilà. Xemsa. Xemsa iqjan. Mexẓer amek i s-t-id-zwarayen. Aḥeqqa dagi, amek i s-qqaren amkan-agi? Wagi Tizi Tedmimt. Tizi Tedmimt, ḥika tura, par exemple, dagi. Tagi, amek i s-qqaren, tabucict? Tabucict tameqqrant. Tabluḍt tameqqrant. Wa déjà, tesɛa ɣer dihin. Et puis tesɛa dagi iblaḍen anda. Iblaḍen-agi, zik, ad tafeḍ dagi ttɣiman ṭṭelba, mi ara mḍlen akk dagi. Voilà. Ǧǧan akk dagi, walaɣ même wid iketben dagi 1990. Est-ce que ǧǧan dagi des anciennes écritures? Ad tafeḍ wagi d imecṭaḥ akk, lmuten kan. Daɣen, zeɛma des années 90, les années 90 akkin. 1980. 80, xaṭer ayɣer tura ur xeddmen ara s tmenqarin? Ur cukkeɣ ara les jeunes-agi d-yas akka xemsa s tmenqart. Mačči s tmenqar wagi, wagi s umesmar. Ih, s umesmar, neɣ s tmenqart, wagi kat. Wi dagi yiwet n tektiba. Ala, attan dagi yiwet n tektiba. Ih, dagi, am tagi, par exemple, d taqdimt. Ala. Wagi d aqdim. D aqdim mliḥ. Voilà. Atan wayeḍ dagi. Wagi 76. Acu kan wagi daɣen? Wagi ur ẓriɣ acu. Wina d Imaziɣen i d-isinin dinna. Sin Imaziɣen, à peu près. Non, non, mačči sin Imaziɣen. Atan daɣen tagi, c'est 76, le 4/1/76. 76, là. Ah ouais, ah. Aḥeqq Rebbi, acu kan. Voilà. Donc, yeqqar JSK la JAP, donc ça date des années 80 à peu près. Les années 80. Voilà, voilà, dagi asmi xeddmen sin Imaziɣen s wulawen-nsen, voilà. Voilà. Il va le graver. Voilà, le signe. Ḥemmlen ad ketben les dates. Dagi 97. Xaṭi. La chèvre, la chèvre. Voilà, dagi JS Kabylie. Dagi reḥḥun tiqubac. Dagi JS Kabylie. Anida? JSK Kabylie. Eh ben, wagi ad tafeḍ daɣen ussan-nni, mi ketben la JSK, netta dagi, wagi yekteb-as-d JS Kabylie direct. Allô? Ah, tura nṣubbeɣ, tura nruḥeɣ. Ça fait que les figures passent dihin akkin. Les figures passent dihin. Ata wali mi lawan yezmer yawen ali. Donc, taddart-agi amek i s-qqaren? At Fuhuni, wagi Tizi Tedmimt, dagi d timeqbert. Ar zdat-agi tura nleḥḥu ɣer Lɛebbad. Ad nwali les figures-agi. Ncallah. Ad naf abrid. Aql-aɣ donc leḥqet ar dagi, ha-t-a. Yegzem ubrid. Ttɛeddiɣ, donc acu mazal ara ɣer zdat. Est-ce que mazal xir? Ayhu. Oh, mazal. Oh, mazal ar zdat Lɛebbad. Château d'eau mazal ar zdat. Ah oui. Ah oui, bah. Acu awen-d-nniɣ aytmaten? Voilà, usiɣ-d dagi pour prendre les figures, parce que dagi. J'espère, yani, ma yella win d-iwala la vidéo-agi, warrac-agi Lɛebbad, ad iyi-d-contactin, d-uɣaleɣ ɣer dagi, mačči d lḥaǧa i iweɛren bac ad ǧǧeɣ ṭumubil dagi ad nezger. Mais ma yella ur tessineḍ ara, yerna ma tafeḍ akkagi, ilaq ad tqadreḍ belli, voilà, ma d-ḥebsen abrid, tu cherches pas à comprendre. Donc, nekkni par respect, le signal-agi, ad nuɣal, on va faire demi-tour. Voilà, usiɣ-d ar dagi, parce que nnan-iyi-d belli llant des figures rupestres, lektiba imaziɣen n zik, akka i sen-qqaren. Si Ɛettbad, Si Ɛisa Ḥeǧǧad. La, tawuri-s n Ḥasan. Voilà, si Ɛettbad-id, yeǧǧa lqeḍyan-is. Il voulait me servir de guide, finalement, dagi. Donc, c'est vrai, ma tafeḍ akka, il faut respecter. Voilà, bien sûr qu'on doit respecter ça, xaṭer tura ma tafeḍ akka, yegzem ubrid 6 jours, même à pied, ur ilaq ara nɛeddi. Même à pied, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, même à pied, je vais pas m'aventurer. Déjà, 6 jours, c'est pas possible, donc même à pied, on ne doit pas surpasser le barrage. Voilà, c'est. Ẓeḍ zik Leqbayel, déjà, aɛerqub, ma yerra-yas aɣanim, ilaq ad tɛeddiḍ ar din. Aɣanim, aɣanim i C'est pour ça, zgelli mi d-nniɣ akken ad nɛeddi sagi, neɣ akka ur d-nniɣ atan tibḥirin, neɣ ça veut dire, llan les barrières, mais leɛtab ur yettneḥsab. Non, non, c'est un plaisir. Déjà, aṭas ay ur nemẓar ara. Sawleɣ-ak-d, trépondriḍ-iyi-d, teǧǧiḍ ccɣel-ik, teddiḍ yid-i. Anṣub ar taddart n At Buhuni. Eh, di sagi, c'est pas possible. Xaṭi. Ur ssineɣ ara abrid, xaṭi. Je peux pas s'aventurer parce que je connais pas la route. Eh, toi, on n'a pas trouvé. Nruḥ ad nṣubb ar At Buhuni, on va prendre l'attache akked wabɛaḍ. Akka. Quitte à s-neǧǧ. Ah, lukan d-afeɣ abɛaḍ les jeunes ad uɣaleɣ yid-s, yak s-agi akkuren, tuɣaleḍ. Quitte à s-neǧǧ numéro de téléphone. Ḥaker, tu, c'est-à-dire, tu prends attache, neɣ tu viens le visiter, neɣ k-id-seknen, ḍebber aqerruy-ik. Ad xedmeɣ les films, après, mačči ha, xaṭi, mačči les films, kan d-yasna dagi direct. Voilà, non, mačči ad d-tas direct. Voilà. C'est-à-dire la prochaine fois, d kečč qui va me servir de guide. Inchallah. Mais xdem, seqsi, seqsi. Nekkini ẓer acu xemmeɣ. Nekkini, je vais prendre note, ad awiɣ un petit carnet et tout ça. Ad markiɣ akk les sites yellan valables deg Iɛekkuren, anda i tzemreḍ, ça veut dire ad d-tawiḍ un plus. Ad ten-markiɣ. Mi iɛedda akk Remḍan-agi di lehna, ad k-in-kuntaktiɣ, ad d-truḥeḍ, quitte ad nruḥ ad nexdem sin imukan, tlata deg wass, axaṭer mačči d yiwen kan i yellan. Imukan llan, surtout, par exemple, lukan ad truḥeḍ ar taddart taqdimt n Cbel. Taddart taqdimt n Cbel, dinna ad twaliḍ le vrai village kabyle. Ad twaliḍ le vrai village kabyle di Cbel. C'est taddart Tiɣilt Buksas. Meqniɛa. Meqniɛa, tura, Meqniɛa, c'est modernisé. Il y a beaucoup, beaucoup de villas. Ar Ifri n Dlal, voilà. Ar Ifri n Dlal, voilà. Ifri n Dlal. Tella la grotte. La grotte Ifri n Dlal, llan igad ssneɣ, ad ɣ-ssiwḍen arma d amkan-nni. Ad ɣ-ssiwḍen ḥaca arma d amkan. Donc, Si Ɛisa, organise-d akk lecɣal-agi. Ar Bumenṣur. Taddart n Bumenṣur. Donc, aql-aɣ dagi, bien sûr, lɛerc n At Ɣubri. Alors, voilà, lɛerc At Ɣubri, parce que lɛerc At Ɣubri, c'est à partir du Wad Ṣumam. Wad Ṣumam, ad d-taliḍ d asawen, isem-is, At Waɛḍa, Iɛeẓẓugen, Ifiɣa, At Yesɛed, Awrir, Acallam, Tawwurt, tkemmleḍ akka ḥaca ma d Meqniɛa, ad tṣubbeḍ Ccbel, Aẓru, Iɛekkuren, At Buhuni. Ad truḥeḍ akka ḥaca ma Tizi Tɣiḍeṭ. Umbeɛd, yella lɛerc n At Fliq. Lɛerc At Fliq, ça commence à partir de Tiɣilt Buksas. Tiɣilt Buksas, akkinna, ttusemman d lɛerc At Fliq. Ruḥ akkinna ḥaca ma Tignatin, Tigrurin, i tusa kullec. Umbeɛd tesɛiḍ ɣer tama-agi d ibeḥriyen. Ibeḥriyen n lebḥer. C'est à partir n At Ɛisi. À partir n taddart n At Ɛisi. Ad truḥeḍ akkin diɣen, qqaren-asen ibeḥriyen. Akk ayen yeɛnan abrid ukerrus, bien sûr, d asawen. D akessar d At Fliq, d asawen d ibeḥriyen. Donc, voilà, organiser lecɣal-agi, voilà. Akken nsiwleɣ, numéro atan dagi ɣur-i. Nekkini ad waliɣ lɛibad dagi. C'est-à-dire, on peut même se faire accompagner par une ou deux personnes. Bien sûr, igad yessnen mliḥ, axaṭer tura nekkini, ar Ifri n Dlal, je connais pas, mais ad nwali. Ad nwali ar Ifri n Dlal, igad ara accompagner, aɣ-awin. Ifri n Dlal, yesɛa yes déjà. Mais tigi, le royaume de Koukou. Le royaume de Koukou, ouais. La des ruines, qqimen quelques ruines. Les ruines dinna, le royaume de Koukou. Donc, ad nɛeddi yiwwas. Tagelda n Kuku. Ad nruḥ. Ad nini s teqbaylit. Tagelda n Kuku. Ouais. Ad nruḥ, donc, i d-tsiwleḍ, ad nruḥ ɣer ṣṣbeḥ. Voilà. Après, atan, ad nruḥ tadfirt-a. Ruḥ tura ṣubb akka syagi. I Tbuhini. Ar Tbuhini. Ayɣer? Neɣ ad nruḥ, c'est pas la peine. Awdi, déjà déranger-ak. Xaṭi. Ini-as, lmacqqa fi lkelb ḥasana. Xaṭer tura ad nṣubb ar Tbuhini. Ad naf abaɛaḍ. Aya, ruḥ. Naf abaɛaḍ. Aya, bismillah. Ad s-nehḍer. Ahat yiwwas akin uɣalet-d yiwwas, aɣ-yessken abrid nniḍen. Ak yeɛfu Rebbi. Allez, fonce. Aql-i kecmeɣ dihi i Tbuhini. Voilà, réseau mobile non disponible. Ulac le réseau. Ulac. Tura ma yella wazemmer contact. Donc, aql-aɣ, voilà, aql-aɣ i Tbuhini, on a trouvé personne. Aya. Atan yiwen dihin. Iyya kan, iyya kan. Ur ẓriɣ ma nseqsi. Sselṭan. Ah, c'est ça. Atan dihin. Ur nessin ara amkan exactement. Ttawiɣ-t-id ma mi friḥ, ula dinna. Acu i d-xarǧ Corona? Ini-as i wigi, wwin-d i wejjimaɛ. Hey, asma! Wagi yewwi-t-id i Buǧima. Wagi Buǧima i t-id-yewwi. Voilà, imkerḍen-nni. Amek? Inak yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ma tfehmem imkerḍen-nni. Amek? Ah, voilà. Ah, ulac di la tmesxer. Akka s-yenna yiwen, akka s-yenna yiwen. Berrag bu sbarẓer. Nniɣ-as wekli, yewwi-t kan ixemmem ṭuṭaṭi, neṭṭef-it. Umi kul ula akk s imelyaren, alun yeqqar. Waḥeqq Rebbi, ar d imɣar, ar din amḥanker si Belɛeḍ. Ar tebɛen-ten lɛibad, ẓiḍ akker waya. Rran-d iṣurdiyen. Acu? Rran-d iṣurdiyen. Rran-d kullec. Mi wayeḍ yerwel. Wayeḍ yerwel, maɛlic. Mi hati, hati d-awin. Hati d-awin. Pourvu que ṭṭfen yiwen, mi win ad tebɛen-ten, amaḥay, nekk ulac tmesxer dinna. Bien sûr. Yeǧǧa afarkuni, yerwel-as daxel umadaɣ. Ruḥ ad takreḍ. Tufiḍ ad takreḍ cli Buǧima, c'est fini. Ruḥ ad takreḍ. Smi ad awin, Tizi Ɣennif, d annect-agi ḍran, ass-nni. Ad awin yiwen, ma ad tawiḍ ara. Ass-nni tni Tizi Ɣennif. Ffɣen-d. Ffɣen-d lɣaci, xedmen la marche di Tizi Ɣennif, ruḥen.